kan ttuqamen tamezduɣt-nsen deg ṭṭjur. Dinna ttɛeddayen lweqt-nsen s usegwet, s ujelleb, s tuččit, ttanin iqerray waggwa. Ḥedd ur izmir ad ten-iseddeɛ. Ila yiwen ibekki d amɣar nezzeh. Sedɛan-t warraw n warraw-is, armi yerwel yusawen merra ɣer ufurk n tayda, anida yezmer ad iqqim iman-is, yezmer ad iɛass imcumen-nni mebɛid, mebla ma ad ǧelben fell-as, ad t-ssedɛen mkul taswiɛt. "Ḥadret ad tsamim ajenwi-nni," i sen-yender. "Win ara t-irefden, ad iqbel tiɣrit. Teslam, ɛasset iman-nwen." Dɣa iqmec allen-is ad inadam cwiya n yiṭij. Mmi-s n mmi-s iǧelleb ɣef yiwen uqjar, ɣef wayeḍ. Ittaẓaẓ aḍad-is, ittḥebbir acu yezmer ad ixdem i wakken ad ikkes lxiq. Allen-is rsen deg ujenwi-nni. D win, d win i yebɣa, a wi t-isɛan. Azekka-nni iẓra jeddi-s iseqdeɛ-t. Iḥar ad t-iddem gar ifassen-is. Mi ikemmel ccɣel-is jeddi-s, akken tella lɛada deg lɣaba, iǧǧa-t iruḥ ɣer tajmaɛt ad imager leḥbab-is. Ibki amecṭuḥ itbeɛ jeddi-s s wallen-is armi yewweḍ ɣer tajmaɛt. Dɣa iǧelleb-d ɣer lmus-nni iqeṭɛen, issumma uzzal s uḍad-is. D ṣṣeḥ, qeṭɛit mliḥ. Yesɛa ṛṛay acu ara yexdem. Iddem ajenwi deg uqemmuc-is, dɣa yebda ad iǧelleb ɣer umkan-nni anida yeqqim jeddi-s iḍelli. D amkan lɛali. Sihin yezmer ad iẓer ddunit merra, ad iɛass jeddi-s diɣen, lxaṭer yugad ad yuɣal umɣar ad t-yaf s ujenwi-agi deg ufus-is. Mačči d netta i t-yendhen iḍelli? Ul-is ifriwes s lferḥ, yebda ad igzem cwiṭ cwiṭ ljedra n tayda deg-s i yeqqim. Isers lmus, issusef ɣef ifassen-is, iḥukk-iten wa f wa, dɣa yebda diɣen ad yegzem afurk ɣef i yeqqim. Wwet, wwet, wwet! Luḥuc qerben merra ad ẓren acu i yeḍran. Baba-s yendeh-as, aɣyul iɛeggeḍ, uccen iseglef, azger isgermud. Dɣa wa deffir wa yenṭeq armi s leɛyaḍ ameqqran neṭqen merra. Jeddi-s n yibki-nni amcum yusa-d s lemɣawla ad iẓer acu d lḥess-agi, dɣa tebɛen-t akk imɣaren n tajmaɛt. Qerben ɣer tayda, ẓran ibki iqqimen s ujenwi deg ufus-is, igezzem s tazmert-is akk afurk n tayda ɣef i yeqqim. Yenṭeq-d uyaziḍ: "Ay amehbul! Ur teẓriḍ ara lxuf i yellan fell-ak mi teqqimeḍ dinna deg yiɣef ufurk-nni? Dɣa tgezzmeḍ, tgezzmeḍ, s leɛqed ad tafeḍ iman-ik ɣef lqaɛa, luḥ-nni ad iɣli fell-ak, ad temmteḍ. Sellek iman-ik, serreḥ-as i ujenwi-nni, dɣa uɣal-d ɣer dagi." Lameɛna ibki, mebla leɛqel, yewwet kan, igezzem ubrid ɣef ara yaf leslak n terwiḥt-is. Luḥuc akk qqimen dinna seddaw tayda. Ur izmir yiwen ad isefhem i yibki lxuf i yellan fell-as. Ur izmir yiwen ad t-isellek, alaxaṭer afurk tura yebda ad ifsi. Tikkelt nniḍen yendeh-as baba-s: "A mmi, arwaḥ ar dagi uqbel ara ifat lḥal. Ur teẓriḍ ara uccen yettɛassa-k, ad k-yečč mi ara teɣliḍ ɣer lqaɛa?" Tura d lmeɣreb, ibki amecṭuḥ yeɛya. Ula d luḥuc-nni ɛyan. Timgraḍ-nsen ɛewjen, qerḥen-ten, alaxaṭer s tulgwas bedden muqlen yusawen, ɛassen ibki yeqqimen deg ufurk iɛlayen n tayda. Lameɛna ẓran, iqreb-d lweqt tura mi ara ifak lmuṣiba-agi. Afurk yebda ad iɛelleq, ad iṭerḍeq. Uccen yuyes ad yečč imensi-s, ibki-nni immuten. Deg taswiɛt-nni, ibki yefhem lxuf i yellan fell-as, yendem, yeɛreḍ ad yuzzel ɣer ljedra iṣeḥḥan n tayda. Ah, lameɛna ifut lḥal. Afurk ikemmel, iqerres merra, yeɣli ɣer lqaɛa s lḥess ameqqran. Ibki-nni illa seddaw-as, immut. Ibki mebla leɛqel, iferred iman-is deg ubrid n leslak s ṛṛay deg wul-is, s wayen isferḥen ul-is, imi yeddem ajenwi ɣef i t-iḥrem jeddi-s. Ulamma yeẓra ila lxuf fell-as, iqqur uqerruy-is, yugi ad yendem armi ifut lḥal. S ujenwi-nni, igzem-as iman-is abrid n leslak. Ila zik yiwen urgaz ilan akka, lameɛna netta yendem, ibeddel ubrid-is uqbel i ifut lḥal. Ḥsiset. Ila yiwen urgaz d asaɛi, isem-is Zaka. Netta d ameqqran n yimkasen. Ittqellib ad iẓer anwa ay d Ɛisa. Lameɛna ur izmir ara si lɣaci imi d awezlan. Yuzzel ɣer zdat, yuli ɣer yiwet tnuqlet ad t-iẓer, imi sinna ara iɛeddi. Mi yewweḍ Ɛisa ɣer umkan-nni, yerfed s wallen-is, iwala-t, yenna-yas: "A Zaka, riwel, ers-d, alaxaṭer yessefk ad nseɣ deg uxxam-ik ass-agi." Dɣa iɣawel yers-d, iqbel-it s lefraḥ. Mi walan ayagi, sgermuden irkul, qqaren: "Ɛisa iruḥ ad yens ɣer bunadem amednub." Lameɛna Zaka ibedd, yenna-yas i Ssid: "A Sidi, ttakeɣ i yigellilen nnefṣ deg wayla-w. Ma ḍelmeɣ walbeɛḍ di kra lḥaǧa, ttarraɣ-as rebɛa imuren." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Leslak ikcem ass-agi deg uxxam-ik, alaxaṭer ula d wagi d mmi-s n Ibṛahim. Alaxaṭer yusa-d mmi-s n bunadem ad iqelleb, ad isellek ayen iḍaɛen." Argaz-nni yuli ɣer ufurk n ṭṭejra, mačči iwakken ad ifred iman-is, lameɛna iwakken ad iẓer leɛǧeb ɣef i yesla. Mi t-issiwel Sidna Ɛisa ad iṣub, ur yugi wara. Sidna Ɛisa yessen tikli n bunadem-agi deg ddunit mačči d wayen iɛejben i Ṛebbi. Issiwel-as ad yeǧǧ ubrid-nni n leḥram, ad t-itbeɛ. Zaka iṣub bihenfi, mi mazal ila lweqt ad imneɛ. Iɛreḍ-as i Sidna Ɛisa mačči kan ad ikcem deg uxxam-is, lameɛna iɛreḍ-it ad ikcem deg wul-is, ad ikkes ddnub-is, ad s-ifk tazmert ad itbeɛ abrid lḥeqq sya ɣer zdat. Sidna Ɛisa iruḥ ad iheggi amkan deg lǧennet i wid akk yumnen yis. Diɣen ur ittɛeṭṭil ara ad yuɣal, ad d-yawi wid-is ɣer umkan-nni. Acḥal yid-wen i iheggan i wass-nni? Neɣ tellam am ibki-nni, iceɣlen kan d zzhu n ddunit s wayen isferḥen wul-is, iferred iman-is ɣef ubrid n leslak? Deg wawal n Ṛebbi, ttwaketben imeslayen-agi. Mi qqaren medden lehna d lɛafya, imiren deg taswiɛt ad ten-thezz texṣart am lewjeɛ n tarawa i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut ilan s tadist, dɣa ur mennɛen ara. Tikli-nni i tetbeɛḍ ay argaz, a tameṭṭut, amzun tetturareḍ s ujenwi, ara yekksen fell-ak abrid n leslak ma ur tendemmeḍ ara. Sidna Sliman deg Lmetul yenna-d: "Win ileḥḥun weḥd-s, yettqellib ayen i t-iɛejben, ireffu ɣef wayen akk illan d lekyasa." Mačči d lefhama i iɛeǧben amehbul, d aseḍher deg wayen illan deg wul-is. Ittwakteb ɣef umehbul am wagi, iẓuran-is ad qqaren deg lqaɛa, dɣa yusawen afurk-is ad ittwagzem. Lmeɛna-s, win itebɛen abrid n texṣart, mebla ma yendem, ul-is ad yuɣal ad yugi abrid n Ṛebbi. Ad isɣer wul-is arma ur yezmir ara ad yamen s Yinǧil. Diɣen ad d-yas wass mi ara Ṛebbi ad igzem afurk-is, ad iḥkem fell-as, ad t-issenger. Yiwet tikkelt, Sidna Ɛisa yenna-yasen i sin irgazen itteddun yid-s deg ubrid: "Ay irgazen mebla lefhama, at wul ittɛeṭṭilen ad amnen ayen irkul hedren lenbiya. Acḥal yid-wen ass-agi tugim ad tamnem ayen ittwaketben ɣef lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa, iwakken ad aɣ-isellek ɣef ddnub? Acḥal yugin ad amnen yusa-d Sidna Ɛisa ad iqelleb, ad isellek wid iḍaɛen?" Yiwen nnbi zik yekteb ɣef Sidna Ɛisa: "Mkul tagecrart ad teknu zdat-s, mkul tiṭ ad twali." Ittwakteb: Ṛebbi irfeɛ Sidna Ɛisa nezzeh, ifka-yas isem ilan nnig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem-is ad teknu mkul tagecrart deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa. Kul iles ad iqir Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi Baba-tneɣ. Ḥadret ass-agi, ad tafem nneɛla Ṛebbi fell-awen. Ad yegzem afurk-nwen, ad ken-issufeɣ ɣer nnger, alaxaṭer tugim ad teḥsisem i nnehhu-ines. Sidna Ɛisa yezmer ad isellek s lekmal wid akk yettqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen.